Keni faren xissa ɲa yi, o ra ɲugundo o ra ɲaxarun dangani. Soninkan lomo i ga noxu su. Annabi ɲimme ke te na wutu gella tere ŋa ma fate ŋa. 50 sino sikki hijiriyan kani. Fare sallallahu alayhi wa sallam a sare tenengen kota ŋa. Xason 12 Rabiul Awwal turun cine ŋa, ken ŋa ɲi tenkuye ŋa Makka mancudi. Aminatu bintu Wahbin, ken ɲa nda sara. A ɲa xali ti keremeriye ŋa, a ɲa ke ta ga kammun payini. A simmero kotanu ŋa, kotanu ku beni ga dangi ke kani. Aminatu bintu Wahbin hondo me naxa. A baane ga sikki noron da karancu fana ma gelli bambuxun do sayilin do kenxennan do kinbakka. Kammuncu noro a kota ŋa. Aminatu bintu Wahbin a da tuwa nanti sere xore sare. I do kere metiren duroy kundunŋa de. A nimisi wasen do ɲaxalen kiɲe kisimen ŋa ga si, a di kapollomun ga sikki Makka tetten ŋa. Hondo me naxa Abdul Muttalib kisimen ŋa ga sikki a faben ŋa ni Abdallah, ken na ni ken fati. I ti xibari le katta i ta dangani. A lemme ke be ga saran kisimare, an na toxoro na maniya. Abdul Muttalib a simme, i kan xa toxo be kinnayi. A ken pala kilu li a ti awa na ŋa toxoro na Muhammad, Muhammad. Na toxoro na Muhammadu ya. Keremme na ke toxoro na Muhammadu ya. A ke ti mani xano ga nta toxorono kisimanu toxo, a do habanu toxonu. A ti na toxora Muhammadu kuno ɲiɲen dunkon do kammun dunkon cuna tiga. A ti wa ketanke ay sageni ŋa xa dunŋe murni pay telle na Alkaba yori. A kundu ɲani fare ŋa i ra toxora Muhammad, Abdul Muttalib a ra toxora Muhammad, kisimi ɲanda toxora. Kembire Makka, soro ɲi gille halle i ga rini sugundana muri. Do debun ŋa guniranko ŋa ɲiri an xara Makka i ga rini sugundana muri. Kundu ɲani soro ngiri halle kuri nalli lomunu ŋutu nan dagi sugundi gunnen noxondi. Kenan yaxare yoxo wano ŋa a toxo ŋa ni Halima Saadiya, toxo keni keɲe. A di kina i bane koti i ga killen kamma ku i ga telle Makka nan daga lemine muri ga sugundini xaso su i ni tugaro laga ga birene ti kenŋa. Hohon ti maxa i ga ɲogome be kamma ɲogon xumante ɲani a do fare xumante i bane koti i daga Makka. Soro filli. A di kina Halima Saadiya. I ɲa keta i kapallo muncura sugundanun kita i ra lomunun kita i gi sugundini. I kuncuro illi masere kita i ga sugundini. A Halima ti lemine sunta i ro keto gara wuttu a ga dangini Abdallah remme ke Muhammad. Sa faben taranga na ti kenni honta kem kimma maxa lemina faben fatiya. A ti kendi kuna ke sine ɲana sina xote ɲayi parce que kamme mari. O ɲogomen xabe gani xanta xati gabe baganin. A ti homa toxo dangana ganta kelle mene bane koti kebe madalla sare. Faben xa fatiya. Yatime ɲani. A da ken ko tinen dangani. A ti ke ŋa na yatime ŋa, ono hokitana kem ŋa kam moxo. Tugaru gaben ta kendi. O ku ga hohonto ma o ga birene tay. Halima Saadiya, a ti ke sondomen ŋi masala ŋu nan tona keremme wutona sugundi. A to walla wona wutona sugundi. A ti na toxo tangara kenya wari. Ba sunta dami wari barke na ro dangani kendi wona wutu. Kundu ɲana Halima Saadiya, a di kina i da fare ŋutu kuru i ra ndaga debi lemme ŋa, i na ndaga sugundi. I da kaba kom xoxore ŋari kendi de, warne ken masala ŋunde xada. Halima Saadiya, a do lemine ke sage i debe ŋa. A ɲa keta i ɲogomun ŋa, a di tammison ŋa, i su noxo, i su konbo xanŋun pogu ti ko xatin ŋa. Kiinen da xatin ŋutu, a ra kini Halima, a ti xatin pa Amini. A tan na ke xati bagandi minna, o ku o do ku ɲogome, o do ke ɲogome nta xati gabe bagandi na xumanteni. A ti ke da ɲogome ke sugu i da xamu, i da xatin bagandi. A ti hanŋu ke nan xalle ɲa yi. A tan tampiye, a tan ken na ken mini, a ti ken pe, a ti ken mini ya mi ga fakka. Kutte ɲa ken ke, xati kutte ɲa ken ke ya. A ti a ke ɲogome xibaare ɲa kaba ko ŋa koy. Ke ɲogome ma ɲa ga xati gabe bagandi na wu ɲogon xumante. A ti awa ke lemene hincane ŋa hi xoore yan kuna. Ke gelli kundu ɲani kita barkello Halima Saadiya a di kiina barken toxo yanqani kamma faren barken ŋa. A do xeerin do jamu. Kotanun toxo i ga dangini kita. Halima Saadiya a do faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. O ga sugundini i deben ŋa xeerin ɲanqanon ŋa. Ɲiɲencu xawo i ti dorum bogu honpalle ɲon kawante ɲagani kammen tarini. Ɲiɲa kawante, kawante ɲi ke ɲa di. I ɲogo tammisul lege nan kato nan dinko. Lemine ke xa, anta wunu siri kemme, anta wunu xa. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ɲa sire barken ga di. Kundu ɲan. Halima Saadiya a ɲaxali. Biranbe sinon pilli ga kiɲe, an xa na leminen pata bakka konbon ŋa, saxelli kattayi, ken ga ni Amina, ke be ga ra faren sara. A te wa muruna maxa, an na lemine ke, an na toxo maxa, an na toxo maxa, o na sugundi, o na xorondi. A te ke lemine, ken palle i ga ra digamun caga saga ni me naxa, a ti awa i wa toxo maxa, sino karagi. Lemine ke na ɲa maxa an na xorondi. Ken kino karagi noxondi, Halima Saadiya, a da kabakon damben cuwari. Honde me naxa xati ɲoxo, faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a do lemunu ŋa sangana. Abdallah, Halima Saadiya renmen ŋa, a do kun ŋa sangana. Ho ɲoxori, a da fare laga na hanka itte ŋure, a da gijime laga na boxo, a da hoyoxo bagandi ho binne, a ti ke ni seytaane taxe ɲa yi. Seytaane ran taxa ho ɲaana ke. A ken pala a ra yanqiti noro muxollen ŋa. Biranbe i ga ra ken ko Halima dangani, lomunu ga ra ken ko nanti ke lemine kundu hoyoxo a li na gijimmen boxo na ho baganda noxondi. Halima Saadiya kanu. Ken ɲa ni kamanin dalo dangani. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Alla do taqillo ke ay lenki. Lenki wona sigere, wona gemu taxire di. Kundu ɲani o ga da hube famu lenki xisa ke di ne kennen faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ri ɲa i manke ɲa, a ri ɲa xey fare ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala toxo siren cuganda dangani na malaika ŋa ra i kure na gijimmen boxo na seytaane taxen bagandi no ŋa. Seytaane ranta hoho ɲaana. Ke ɲa ni ke sere be ga na terinka, an na tan, an na sanqi, an na sanqi ro groupe ndi, an na kiɲa lomunu ŋa yi su na terinka, wona ho annabi ɲimmen xisantu. أستغفر الله.